どうも、不審者です。改めまして、皆さん、英語のソウルでございます。だいぶの不審者ですね、これ大丈夫ですかね。まあ、今回はテイラーの PV の世界観を体で表し出してみたんですけれども、 PV に猫が登場するということで、よくインスタストーリーに登場するレオピも、ちょっとよろしいかな、ここで聞かせていただくわ。あれは何ですか？一応ね、ピンクの傘も買ってあるんです。まあ、なぜこんなに気合が入ってるかと言いますと、 Because I'm a huge, huge fan of Taylor Swift for the past about 10 years。 まあ、こういうメイキング映像はインスタストーリー英語のソータの方に載せておりますので、どうぞご覧くださいませ。ではここからは気を取り直して、 Taylor Swift の最新曲 Me を使って洋楽発音解説をやっていきたいなと思います。僕なりの発音の法則をいつも通りシェアするので、この曲だけではなく他の英文を読むときにも、ぜひその法則を活かして発音を鍛えてみてください。まずはオープニングからいきましょう。 I promise that you never find another like me。 最初の発音の法則、 I のイの音はエにすると綺麗でしたよね。 Promise ではなくて Promise。 I promise that、 A の発音の法則はあとエの間でしたよね。 That。 そして単語末の T と D は基本的に消えるという法則だったと思うんですけれども、次に乗せられる音、あるいは母音があるときは乗っかかることが多いです。なのでこれも That's your、 L の発音の法則はおでしたよね。 That's your never find another。 ここも消えると思いきや次が母音なので、 find another でくっついて like me。 I promise that you'll never find another like me。 私のような他の人は見つけられないと約束するわと。 I know that I'm a handful baby on。普通の文章の中では次が母音なので That I'm でくっつく場合もあるんですけど、この曲の中では消えてました。 I know that I'm a 音くっつきます。で、ここの D、 単語末の D とみなして消してあげてください。 A は A ですね。 Handful、 L は O。 Handful baby on。 私が手のかかる人っていうのは分かってるわと。 I know I never think before I jump。 ここの E もシンクではなくて think、 絵にずらすと綺麗です。普段の文章を読むときもこれ意識してくださいね。 Before もテイラーの曲聴いてみてください。 I じゃないんですけど E の音なので、絵にずらしてあげて Before、 音がずれてると綺麗です。何でももう思った通りにすぐ行動しちゃうっていうことも知ってると。で、ここの D また消えてます。 And you're the、 the の発音の法則は the でしたよね。kind of はくっつくと kinda の音になるので、and you're the kind of guy the ladies want。 また T 消えます。で、意味はあなたはたくさんの女の子が欲しがる男の子だよねと。で、次のコーラスの部分ですが、この法則は YouTube では初めてシェアするんですけど、この TH の音はですね、一個前の音が N の時、この N の音が乗っかかって発音されることがあるんですよ。例えば次に出てくる on the phone っていうのも、まあ、人によっては on the phone、 だになる場合もあるんですけど、これ一個前 n じゃないですか。なので th の音に n は影響されやすくて on the phone、 曲も聞いてみてください、なになります。なのでここも綺麗に歌うコツは、単語末の td はいつも通り操作式発音の法則で消していただいて、ここをな行でくっつけます。 and there's a lot of、 こことここもくっつけてくださいね。 l はお、 coolchecks、 I は A、 out there、 T 消えます。 and there's a lot of cool chicks out there。 いけました？ちょっとなんか急に傘さしたくなった。 oh no! chicks は女の子の意味なので、世の中にはたくさん女の子がいるわよと。ダメな自分と周りの世の中のいい女の子を比較してる感じですね。で、次です。また同じく I know that I went、単語末の T 消えて psycho、 went psycho、 頭がおかしくなった。 on the phone、 また電話でキャーってなっちゃったって意味ですね。 I never leave well enough alone。 leave well enough alone、 まあ熟語としてそのままにしておくとか、まあ、そのままで満足するっていう意味なので、私っていうものは、まあ、聞き流せなかったり何かをスルーできない、もう絶対突っかかるような現状で満足しないような人なのも分かってると。で、単語末の D 消えて And trouble's gonna follow where I go。 follow、 O の発音の法則は O になるときは
あになることが多くて、例えば not とかもそうですよね。ここも follow です。で、また同じく and there's a lot of cool chicks out there。で、but の単語末の t は消えて one of。of は目立たせずにパッと読むと綺麗です。で、thing、I は A と things の図の音と I の音くっついて things is。で、さっき出た O の音は not。で、単語末の t 消して like、次母音なので the others。One of these things is not like the others。くっつきます。Like a rainbow with じゃなく with ずらすと綺麗ですよ。All of the colors, baby doll, when it comes to a lover. When ねでくっつけてもいいんですけど、この場合は曲の中でここはくっついてなかったです。でもくっつけても OK です。単語末の T は消して読んでくださいね。で、次、また同じです。I promise that you'll never find another like me.でもさっき挙げたようなそれらの、まあ、一つ一つっていうものは全部他の子と違っていて、まあ、そういういい面も悪い面も含め他の子と私は違っていて、それが自分で虹がいろんな色を持ってるようにとめっちゃええように言うてんな。 Baby doll っていうのはこれで可愛い女の子って意味があります。 When it comes to 何々で何々となると、つまり恋人ってなると私はめっちゃ可愛い女の子なんだよと自分で言うとる。で、私のような人は絶対他に見つからないわよと言ってるわけですね。 I promise that you never find another like me と入っていくわけなんですけれども、母音なので I'm the only one of me of 目立たせず、これも法則です。 Baby that's a fun of me、 ここの A は that ずらしてくださいね。もう印はしてませんがと入ってこれで変だな。 You're the only one of youBaby, that's a fun of you. で、単語末の D は消えて And I promise that nobody's gonna love you like me. で、ここの意味は誰もあなたのことを私のようには絶対愛さないわよっていう意味になってますね。めっちゃ自分あげる。で、次、男性パートに入ります。 I know I changed you。で、ここの to なんですけど、5年前にジャスティン・ビーバーと学ぶ to の発音でシェアしてるんですけど、ネイティブがめちゃくちゃ早く読むと to の音がるの音になります。例えば go to school とか。でももうちょっとゆっくりめだったら go do、 ここはちょっと do 寄りで曲では出てるかなと思うんですけど、早いとるなのでもうるで読んでもらって構いません。 I know I tend to make it、 ここがくっついて単語末の t 消して make it about me、 t 消して I know I tend to make it about meI know you never get just what you see. との音消える、just の音消える、what you、 ここくっついてました。make it about 誰々で、何かをこう自分の視点で見るみたいなニュアンスなんですけど、tend to は何々しがち。つまり全部僕は自分の視点で見がち。つまり自己中ってことですね。で、君が見たものを理解する、ゲットしないっていうのも分かってる、まあ、つまりこう自分のこんな見た目とかこんな性格っていうところの表面的な部分だけでは満足しないのは分かってると。でも僕は君のことを絶対に退屈にさせないよと。 But I will never bore you baby、 ここは lame っていうのはダサいとかかっこ悪いっていうような意味です。なので男の人は世の中にはもうダサい男がいっぱいいるんだぜと、つまり俺しかダメだぜって言ってる。最近はテイラー婚約の噂とか流れてますからね、これが匂わされてるのではないでしょうか。ここも読み方同じです。 And there's a lot of lame guys out there。 で、次です。消えるのが多いんですけれども、 And when we had the fight out in the rain、 ここもなの音が乗っかかる th で in the rain、 なになっても OK なんですけど、曲の中では in the になってました。つまり発音ってネイティブでもいろんな読み方があるってことですよね。で、次 ran、 きっちりずらして you ran after me and called my name。 で、次 I never wanna see you walk away and there's a lot of lame guys out there、 ここ同じですね。意味としては雨の中で喧嘩した時、あなたは私を追いかけてきて私の名前を呼んでくれたと、あなたがどっかに行っちゃうのを見たくないと、で世の中には変な男がいっぱいいるんだからと。めっちゃ男が追いかけてるパターンのイメージですよね、ストーカー。で、ここまた同じです。 Cause one of these things is not like the others。 で、次、昔の発音の法則で出てきましたよね。イング系はマクドと同じで G の音が消えます。
つまり N の音で I は A の法則に乗っかかっていてください。 Living, ここも A ですよね。 Living in winter なんでずらしてあげるとめちゃくちゃネイティブっぽく聞こえます。 Living in winter, I am your summer. 冬に住んでてもあなたは夏で、かっこいいね。また同じです。 Baby doll, when it comes to a lover, I promise that you never find another like me. I'm the only one of me. Let me keep you company. Company っていうのは、これは受験生の方絶対覚えないといけない単語です。仲間とかって意味があるんです。あなたの会社にならせてっていうのはもうあまりにもストーカー行為で怖いですね。常に君の味方でいさせてみたいな感じですかね。そばにいるような人で、ここはまた You're the only one of you. Baby that's a fun of you. And I promise that nobody's gonna love you like me ですね。意味としては、これが私で、これが私の楽しいところ、ここもさっきと同じですね。これがあなた、あるいはあなたらしさで、それがあなたの楽しいところと。なので、みんな自分にしかない輝きっていうものを持ってるよっていう意味ですね。はい、では皆さんいかがでしたでしょうか。ここからいつも通り歌っていきたいなと思うんですけれども、今日の動画を気に入っていただけたら、めっちゃ頑張って作ったので、高評価たくさんしていただけると、いろんな方に見ていただけると思うので、高評価とシェアもしていただけると嬉しいです。そしてチャンネル登録もして待っててください。毎週アメリカ人とラジオ番組、台本なし英会話レッスンという英会話番組をやってるんですよ。iTunes Japan の上位にランクインしている番組なので、僕を気に入ってくださった方は、そちらでは毎週お会いできるので、ぜひチェックしてみてください。そしてインスタ、ツイッターも毎日更新してます。I promise that you never find another like me. I know that I'm a handful, baby, I know I'll never think before I jump. And you're the kind of guy that ladies want. And there's a lot of cool chicks out there. I know that I went psycho on the phone. I never leave well enough alone. And trouble's gonna follow where I go. And there's a lot of cool chicks out there. But one of these things is not like the others. Like a rainbow with all of the colors. Baby doll, when it comes to a lover, I promise that you never find another like me. Ooh, I'm the only one of me. Baby, that's a fun of me. You're the only one of you. Baby, that's a fun of you. And I promise that nobody's gonna love you like me. I know I tend to make it about me. I know you never get just what you see. But I will never bore you, baby. And there's a lot of lame guys out there. And when we had a fight out in the rain, you run after me and call my name. I never wanna see you walk away. And there's a lot of lame guys out there, cause one of these things is not like the others. Living in winter, I am your summer. Baby doll, when it comes to a lover, I promise that you never find another like me. I'm the only one of me. Let me keep you company. You're the only one of you. Baby, that's a fun of you. And I promise that nobody's gonna love you like me. Spelling is fun. Girl, there ain't no I and team. But you know...また持っていかれそうになります。皆さん今日の動画はいかがでしたでしょうか。たくさん高評価プラス、シェアをしていただけると嬉しいです。チャンネル登録もしてて待っててください。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイ。